بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. بيان حكم العمل المثوب واستحقاق الثواب به. اعلم أن العمل إذا لم يكن خالصا لوجه الله تعالى بل امتزج به شوب من الرياء أو حظوظ من النفس، فقد اختلف الناس في أن ذلك هل يقتضي ثوابا أم يقتضي عقابا أم لا يقتضي شيئا أصلا، فلا يكون له ولا عليه. وأما الذي لم يرد به إلا الرياء فهو عليه قطعا، وهو سبب المقت والعقاب. وأما الخالص لوجه الله تعالى فهو سبب الثواب، وإنما النظر في المثوب. وظاهر الأخبار تدل على أنه لا ثواب له، وليس تخلو الأخبار عن تعارض فيه. والذي ينقدح لنا فيه والعلم عند الله أن ينظر إلى قدر القوة الباعث، فإن كان الباعث الديني مساويا للباعث النفسي تقاوما وتساقطا وصار العمل لا له ولا عليه. وإن كان باعث الرياء أغلب وأقوى فهو ليس بنافع، وهو مع ذلك مدر مفض للعقاب. نعم، العقاب الذي فيه أخف من عقاب العمل الذي تجرد للرياء ولم يمتزج به شائبة التقرب. وإن كان قصد التقرب أغلب بالإضافة إلى الباعث الآخر فله ثواب بقدر ما فضل من قوة الباعث الديني. إلى آخره. Makna daripada kalam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih, penjelasan tentang amal yang dicampuri dan berhaknya pahala karena amal itu. Ketahuilah bahwa amal itu apabila tidak ikhlas karena wajah Allah Ta'ala, bahkan bercampur dengannya campuran dari riya dan bagian-bagian nafsu, maka manusia, ulama artinya, berbeda-beda pendapat tentang apakah demikian itu menuntut pahala atau menuntut siksaan atau tidak menuntut apapun sama sekali, maka tidak ada manfaat baginya dan tidak bahaya atasnya. Dalam bab ini, Imam Ghazali rahimahullah menjelaskan tentang niat atau motivasi beramal yang bercampur. Bercampur antara karena Allah dan antara yang lainnya. Apakah itu berpahala atau berdosa, atau kada berpahala, kada berdosa? Nah, ibadah-ibadah yang kita lakukan karena bercampur tadi niatnya, maka ulama berbagai macam pendapat menilai yang demikian itu. Ibadah yang dilakukan dengan ikhlas, yaitu dengan karena Allah. Kadang-kadang dicampuri ulih ria. Ria seperti mengharapkan pujian orang lain, seperti mengharapkan penghormatan dari orang lain, seperti mengharapkan sanjungan dari orang lain. Nah, itu adalah ria. Atau huzuzun nafsi, bagian nafsu. Dia beriktikaf di masjid dengan tujuan karena Allah, itu ikhlas. Tapi ada tujuan-tujuan lain sekaligus handak beristirahat. Nah, beristirahat itu adalah huzuzun nafsi. Itu bukan ria, tapi huzuzun nafsi. Itu mengganggu jua lawan ibadah, merusak jua dengan ibadah. Orang puasa, puasa tujuannya karena Allah, itu ikhlas. Tapi ada jua orang puasa itu tujuannya adalah sekaligus untuk berpantangan. Nah, lalu inya puasa. Nah, maka puasanya itu adalah huzuzun nafsi. Ada kepentingan-kepentingan diri. Umpamanya jar doktor, ikam isuk kena ke tempatku praktik, tapi ikam jangan makan, jangan makan-makan 12 jam. Nah, lalu kita berpikir, jaka puasa ha sekaligus, pacang kada makan jua. Nah, lalu kita puasa. Nah, puasa di sini ada unsur huzuzun nafsi, ada kepentingan diri. Nah, jadi permasalahannya adalah bagaimana kalau ibadah kita itu bercampur, karena Allah ada, karena ria ada, atau karena Allah ada, karena kepentingan pribadi ada, kepentingan diri ada, huzuzun nafsi tadi. Nah, itu para ulama berbagai macam pendapat. Adapun amal yang tidak dikehendaki dengannya selain ria. Adapun ibadah yang tidak dikehendaki dengannya selain ria, inya menyumbang semata-mata ingin dinilai orang bahwa dia itu sosial. Inya berbuat ibadah semata-mata ingin dimuliakan orang. Inya berbuat ibadah semata-mata ingin dihargai orang. Inya berbuat ibadah semata-mata ingin dinilai orang sebagai orang saleh, ahli ibadah. Nah, maka itu pasti kerugian atasnya. Dan itu adalah sebab kutukan dan siksaan. Itu sudah kadada khilaf lagi ulama, sudah kadada pertentangan antara ulama. Jelas bahwa ini hukumnya haram, dosa besar. Orang beribadah, orang melaksanakan hukum Allah, perintah Allah, tapi semata-mata tujuannya untuk mendapatkan kedudukan di sisi manusia. Kada ada tujuan lain. Nah, ini sudah jelas mendapat kutukan, mendapat siksa. Adapun amal yang ikhlas karena wajah Allah Ta'ala, maka itu menjadi sebab pahala. Kalau kita beramal, melaksanakan perintah Allah atau anjuran Allah, atau menjauhi yang dilarang Allah semata-mata karena Allah, itu pun sudah sepakat ulama mendatangkan pahala, mendatangkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sudah jelas. Kada ada campuran-campuran. Sembahyang karena mengharap ridha Allah, tidak ada yang lain. Nah, ini nyaman aja, jelas dapat pahala, dapat ridha dari Allah. Sesungguhnya perhatian itu, artinya masalah yang kita bahas ini pada amal yang bercampur. Nah, bercampur ini nang jadi persoalan. Inya sembahyang atau inya bersedekah karena Allah ada, karena Allah ada, mengharap pujian orang jua ada. Inya tulak berangkat naik haji, menunaikan rukun Islam ada, sambil membawa dagangan ada. Bercampur. Nah, ini nang jadi perhatian. Dan zahirnya hadis-hadis menunjukkan bahwa itu tidak ada pahala baginya, tidak ada pahala baginya, dan hadis-hadis tidak terlepas dari saling bertentangan padanya. Ada hadis yang mengatakan itu hilang pahala. Ada hadis yang mengatakan masih ada pahala. Nah, hadis-hadis pun bertentangan. Dan yang membekas bagi kita padanya, dan ilmu itu di sisi Allah, bahwa melihat keadaan kadar kekuatan pendorong itu yang dipandang. Kekuatan kadar pendorong itu yang dipandang. Kita bersedekah karena Allah, mengharap ridha Allah tuh ada. Mengharap sanjungan orang ada jua. Bercampur. Nang dipandang nang mana? Nang mana nang kuat antara dua itu? Nah, nang mana nang kuat? Maka kalau pendorong agama ikhlas karena Allah sama dengan pendorong nafsu riya sama, maka keduanya saling melawan dan saling menggugurkan, dan jadilah amal tidak manfaat baginya dan tidak menjadi mudarat atasnya. Pendorongnya sama. Inya bersedekah itu pendorongnya nih sama. Mengharapkan pujian orang ada, mengharapkan ridha Allah ada. Sama. 50 persen, 50 persen. Bersedekahlah inya. Berpahala kada, berdosa kada. Di mana kita mengetahui sama pendorongnya itu, persennya di mana mengetahui samanya itu? Nah, mengetahui samanya itu, kalau inya semata-mata karena Allah, kada takaluarakan duit inya. Kada takaluarakan duit untuk bersedekah. Berarti pendorong karena Allah kada sepenuhnya. Kalau semata-mata inya mengharapkan pujian manusia, kada takaluarakan duit jua untuk bersedekah. Tapi karena bagabung dua pendorong, mengharapkan pujian orang itu ada, mengharapkan ridha Allah ada, bagabung dua, lalu takaluarakan duit untuk bersedekah. Nah, itu sama ngarannya kuatnya. Bila sama kuatnya nitu, bapahala kada, badosa kada. Orang handak naik haji, contohnya lagi, membawa dagangan. Inya amun naik haji sakadar handak rukun Islam nang lima haja, inya kada tanaik haji. Inya membawa dagangan, amun sakadar hanya untuk badagang haja samacam, kada sekaligus baibadah, inya kada taka Makkah jua. Lalu bagabung, durungan ni bagabung, menunaikan rukun Islam ada, badagang ada, bagabung jadi satu, tarangkat naik haji. Nah, bapahala kada, badosa kada. La lahu wala alaihi. Draw artinya. Dan kalau pendurung riya itu lebih menang. Nah, dan kalau pendurung riya itu lebih menang dan lebih kuat, maka amal itu tidak bermanfaat. ibadah itu tidak bermanfaat, dan itu beserta demikian adalah membawa bahaya dan menyebabkan siksaan. Pendorong riyanya lebih kuat, 75% riyanya, 25% ikhlasnya. Nah, ini membahayakan dan membawa siksa. Inya kalau basadakah semata-mata karena Allah haja, kada basadakah sudah. Kalau inya basadakah karena mengharap pujian orang lain, inya basadakah. Nah, berarti kuat-kuat mengharap pujian orang lain. Digabungakannya sedikit karena Allahnya jua. Nah, sedikit manimpil karena Allah nitu mengharapkan surga umpamanya, mengharapkan keridhaan Allah. Cuma ini manimpil sedikit haja, nang iyanya mengharapkan pujian orang. Andai kata kada karena Allah pun inya basadakah jua. Nah, ini ngarannya pendorong riya nang menang. Nah, itu berbahaya dan membawa siksa. Tetapi siksaan yang ada padanya itu lebih ringan daripada siksaan amal yang semata-mata karena riya, yang tidak bercampur dengannya campuran untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Tapi tainting pang siksaannya daripada nang pol riyanya nitu pulang. 75% riya, 25% mengharap ridha Allah. Ini dapat siksa, kada dapat pahala. Tapi siksanya tainting daripada orang nang semata-mata karena riya. Itu berat siksaannya. Nah, jadi kita sebelum melakukan ibadah, sebelum melakukan taat, kita maukur motivasi kita, niat kita, tujuan kita itu untuk apa. Bila untuk kebaikannya itu lebih banyak, bila karena Allahnya lebih banyak, selamat sudah. Selamat. Kalau tujuan mendekatkan diri itu lebih menang dengan dibandingkan dengan pendorong yang lain, maka baginya memperoleh pahala menurut kadar yang lebih dari kekuatan pendorong agama tersebut. Nah, inya baibadah ini karena Allah 75%. Tapi karena mengharapkan pujian makhluk, karena mengharapkan kepentingan-kepentingan dunia, ada 25%. Nah, ini selamat. Dan dapat pahala inya. Dapat pahala, berapa pahalanya? 50% dapat pahalanya. Karena 25 persennya tabuang untuk meimbangi nang riyanya tadi. 25 persennya tabuang untuk mengimbangi, menutupi riyanya. Inya baibadah karena mengharapkan ridha Allah cuma 75%. 25% karena riya. Ini selamat dapat pahala. Pahalanya kada full, 50% aja. 25 persennya mana? Hilang karena menutupi nang riyanya itu ada 25% tadi. Nah, maka baginya memperoleh pahala menurut kadar yang lebih dari kekuatan pendorong agama tersebut. Dan ini berdasarkan firman Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Artinya, barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat zarrah pun, niscaya ia akan melihat balasannya. Dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan seberat zarrah pun, niscaya ia akan melihat balasannya. 51% umpamanya karena ridha Allah, 49% karena riya. Bapahala inya karena 2% tabanyak, ya lah, 2%. Berapa pahalanya dapat? Nang 2% tu pang dapat pahalanya. 49 ini gugur karena melawan nang ria itu, maimbangi nang ria itu. Nah, sama halnya orang yang berbuat ibadah, berbuat ibadah inya karena rianya itu 51%, karena Allah 49%. Banyak rianya 2%. Nah, ini ibadah prai, kada dapat pahala, bahkan dapat siksa. Cuma siksaannya tuh kayak apa? 2% lagi siksaannya. Karena sudah dihilangkan oleh keikhlasan nang 49% itu. Pokoknya sekecil apapun ibadah kita itu ada hitungannya. Sekecil apapun dosa yang diperbuat itu ada hitungannya. Dan berdasarkan firman Allah Ta'ala, "Innallaha la yadhlimu mithqala dzarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha." Artinya, sesungguhnya Allah tidak menganiaya seseorang walaupun seberat zarrah. Sekecil apapun amal kita, Allah kada akan melupakan itu. Allah kada akan menghilangkan itu. Tetap ada perhitungan di sisi Allah. Dan jika ada kebaikan sebesar zarrah, niscaya Allah akan melipatgandakannya. Maka tidak semestinya bahwa kasat kebaikan itu disia-siakan. Kada semestinya, kada patut kita menyia-nyiakan tujuan kebaikan itu. Karena ada keuntungan. Sekurang-kurang keuntungannya apa? Mengurangi siksa. Misalnya, handak menyumbang nah, tapanasi nang apakah, anu menyumbang, ria. Ria kan, tapanasi kan, ria. Tapi ingat, ingat napa? Oh, ini mesti disertakan mengharap ridha Allah. Nah, 1% barang ridha Allahnya, ada hitungannya. Ada hitungannya. Maka tidak semestinya bahwa kasat kebaikan itu disia-siakan. Bahkan kalau kasat kebaikan itu menang atas kasat ria, maka dihapus dari kasat kebaikan kadar yang menyamai kasat ria, dan tinggallah selebihnya lagi. Dan kalau kasat kebaikan itu kalah, maka gugur dengan sebab kasat kebaikan tersebut sesuatu dari siksaan kasat yang merusak itu. Nah, makanya tadi orang ria 51%, ikhlasnya ada jua 49%. Inya dapat pahala prai, kada dapat napa-napa. Dapat siksa, cuma siksanya kada banyak, 2%. Karena ikhlasnya 49%. Jadi salisihnya itu haja nang disiksa. Dan nang dapat pahala pun kalau inya ikhlas, nang salisihnya itu haja. Jadi perbuatan atau niat mengharapkan ridha Allah, mengharapkan cinta Allah, mengharapkan surganya Allah, itu hendaknya jangan disia-siakan dalam setiap motivasi atau dorongan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itu akan dihitung oleh Allah walaupun sekecil apapun. Dan membuka tutupan dari ini adalah bahwa amal perbuatan itu bekasnya pada hati dengan menguatkan sifat-sifatnya. Amal yang kita perbuat itu menguatkan lawan apa yang ada dalam hati kita. Misal hati kita berkehendak B, kita laksanakan, nah itu memperkuat kehendak dalam hati tadi. Maka ajakan riya itu termasuk di antara yang membinasakan. Dan sesungguhnya makanan yang membinasakan ini dan kekuatannya adalah beramal yang sesuai dengannya. Kita misal bersedekah, hati ada riya bersedekah itu. Tetap kita bersedekah walaupun riya. Nah, itu memperkuat sifat riya yang ada dalam hati. Dan dorongan kebaikan termasuk di antara yang menyelamatkan, dan sesungguhnya makanan pokoknya adalah amal yang sesuai dengannya. Kita bersedekah karena Allah, kita keluarkan sedekah. Nah, gerakan kita mengeluarkan sedekah itu memperkuat sifat ikhlas yang ada di dalam hati. Pokoknya perbuatan zahir ini memperkuat sifat-sifat yang ada di dalam hati. Maka apabila dua sifat itu berkumpul dalam hati, ikhlas ada, riya ada, maka keduanya saling berlawanan. Lalu apabila ia beramal sesuai dengan tuntutan riya, maka ia telah menguatkan sifat tersebut. Dan apabila adalah amal sesuai dengan tuntutan taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah, maka ia sungguh telah menguatkan juga sifat tersebut. Inya ini riya ada, handak basadakah tu riya ada, taqarrub kepada Allah ada, lalu inya basadakah. Nah, sadakah itu memperkuat riya dan memperkuat taqarrub nang dalam hati. Maka ia sungguh telah menguatkan juga sifat tersebut. Salah satu adalah membinasakan dan yang lain adalah menyelamatkan. Riya membinasakan kita, ikhlas menyelamatkan kita. Maka kalau penguatan ini dengan kadar penguatan yang lain, maka keduanya saling melawan. Kalau riyanya 50%, ikhlasnya 50%, balawanan inya. Maka itu adalah seperti orang yang merasakan bahaya dengan kepanasan. Apabila ia mengambil apa yang membawa bahaya baginya, kemudian ia mengambil dari sesuatu yang mendinginkan, apa yang melawan kadar kekuatannya, maka ia setelah mengambil keduanya itu seolah-olah tidak mengambil keduanya. Artinya kembali kepada nol. Inya ni garing panas. Orang garing panas ini mestinya diubati lawan nang supaya dingin. Untuk lo diubati dengan supaya dingin. Ada inya ni garing panas, ubat nang supaya dingin diminumnya sasinduk, ubat nang supaya menambah panas diminumnya sasinduk. Jadi nol artinya, kada napa-napa nitu. Nah, kaya itu jua ikhlas di dalam hati lawan riya. Kalau sama-sama 50% itu balawanan, nol, bapahala kada, badusa kada. Dan kalau salah satu dari keduanya itu menang, maka yang menang itu tidak terlepas dari bekas. Nah, kalau sebuting menang, nah, nang sebuting nang menang itulah nang mempengaruhinya, itulah yang menguasainya. Maka sebagaimana tidak disia-siakan seberat atom dari makanan, minuman, dan ubat-ubatan, dan tidak terlepas dari bekas dalam tubuh dengan hukum sunnatullah, maka begitu pula tidak disia-siakan seumpama atom, sekecil apapun artinya, dari amal kebaikan dan kejelikan, dan tidak terlepas dari pembekasan dalam menyinari hati atau menghitamkannya. Sekecil apapun amal kebaikan, itu ada pengaruh untuk menerangi hati. Sekecil apapun dosa yang kita perbuat, ada pengaruh menghitamkan hati. Dan pada mendekatkannya kepada Allah atau menjauhkannya kepada Allah. Apabila ia datang dengan apa yang mendekatkannya sejengkal, beserta apa yang menjauhkannya sejengkal, maka ia kemudian kembali kepada semula. Maka tidak ada manfaat baginya dan tidak ada mudarat atasnya. Umpamanya kita handak maambil barang. Barang itu andaknya daripada kita 3 meter jauhnya. Barang itu jauhnya 3 meter daripada kita badiri. Nah, lalu begitu kita bajalan sameter, dijauhakan pulang barangnya sameter. Itu sama lawan kada bajalan ngarannya. Sama lawan kada bajalan. Nah, kaya itu jua halnya kalau kita baibadah, ikhlasnya ada, campurannya sama, sama lawan kada baibadah. Dan jika perbuatan yang mendekatkannya 2 jengkal, sedangkan perbuatan yang lain yang menjauhkannya 1 jengkal, maka lebih baginya 1 jengkal dengan pasti. Nah, kalau inya barangnya 3 meter daripada inya, begitu inya bajalan sameter, dijauhakan urang pulang satangah meter, baparak haja artinya. Bajalan pulangnya sameter, jauhakan urang pulang satangah meter, berarti pacang sampai haja ka situ. Nah, sama halnya kita baibadah, ikhlasnya ini ada 60 persen, riyanya ada 40 persen, bapahala haja ibadah kita. Masih dinilai 10 persen oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itulah nang terlebih daripada riya tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Artinya, ikutilah kejelikan dengan kebaikan, niscaya kebaikan itu menghapuskannya. Kita berbuat dosa, imbah itu kita berbuat kebaikan. Nah, kebaikan itu menghapuskan dosa. Kebaikan itu menghapuskan dosa. Kita berbuat riya, dosa. Tapi ikhlas ada jua. Nah, ikhlas itu menghapuskan riya. Sekadar apa banyaknya ikhlas, sekadar itulah kawa menghapuskan kadar riya. Maka apabila riya semata-mata itu dapat dihapuskan oleh ikhlas semata-mata sesudahnya, maka apabila keduanya berkumpul semuanya, maka tidak boleh tidak bahwa keduanya tulak-menulak secara terpaksa. Nah, ikhlasnya 50, riyanya 50. Nah, ini sama. Tulak-menulak secara terpaksa kedua-duanya. Lalu ibadah kita jadi kada bernilai apa-apa. Dan menyaksikan untuk ini oleh ijma'ul ummah, kesepakatan ulama atas bahwasanya barang siapa keluar untuk menunaikan ibadah haji dan bersamanya barang dagangan, maka ibadah hajinya sah dan diberi pahala, dan telah bercampur dengan ibadah haji tersebut bagian dari bagian nafsu. Kalau orang tu ka Makkah naik haji, tapi sambil membawa dagangan, itu lain riya ngarannya, itu huzuzun nafsi, kepentingan diri. Ini merusak jua. Nah, inya berangkat haji, tapi sambil membawa dagangan, bawa jamu, nang kadada di situ dibawa di sini. Nah, itu menurut kesepakatan ulama, hajinya sah dan diberi pahala. Tetapi mungkin dikatakan hanya saja ia diberi pahala atas amal-amal haji ketika ia sampai ke Mekah, dan barang dagangannya tidak dihentikan atasnya, maka ia adalah orang ikhlas. Dan hanya saja yang bersekutu adalah sepanjang perjalanannya, dan tidak ada pahala padanya manakala ia bermaksud berdagang. Orang naik haji sambil membawa dagangan. Nah, ini di perjalanannya memang inya kada termasuk orang yang berjalan menuju haji. Dalam perjalanannya kada dapat pahala inya, karena sambil berdagang. Tapi perkara inya di Makkah kaina maambil miqat, di Makkah inya kaina baihram, tawaf, sa'i, tetap bapahala dan sah itu. Cuma berangkat dari rumah sampai ke Makkah itu kada dihitung sebagai perjalanan orang yang naik haji. Kan ganal pahalanya kalau kita keluar rumah menuju Mekah dengan tujuan haji, itu setiap langkah adalah pahala. Setiap langkah yang kita ayunkan merupakan pahala. Dan andai kata kita mati di pertengahan jalan, kita mati sebagai orang yang sudah haji. Nah, ini kada didapatkan pahala-pahala ini kalau kita ke Makkah sambil badagang. Perkara sampai di Makkah inya badagang, amunnya mengerjakan rukun-rukun haji, itu lain lagi kisahnya. Tetap inya berpahala dan sah. Cuma pahala di perjalanan kada dapat. Nah. Orang ke pengajian umpamanya. Mulai kampung tulak ke pengajian sambil membawa dagangan. Sambil membawa dagangan. Atau sambil ada nak ditukar, selajur apa di pasar. Tulak mulai kampung ke pengajian. Nah, mulai kampung inya ke pengajian itu langkah-langkahnya kada dicatat sebagai pahala. Kenapa? Karena tulaknya sambil ada nang ditukar. Tapi inya sampai di pengajian mendengar ayat Allah, hadis Rasul, perkataan ulama, tetap dapat pahala. Tetap dapat pahala. Dan andai kata inya mati di tengah jalan, kada mati sebagai orang yang penuntut ilmu. Kada dicatat sebagai orang yang penuntut ilmu. Kenapa? Karena tulaknya itu salajur ada nang dicari lain pada ke pengajian. Nah, kayak itu modelnya. Tetapi yang benar, ujar Imam Ghazali, adalah bahwa dikatakan manakala haji adalah penggerak yang pokok dan tujuan berdagang adalah seperti penolong dan pengikut, maka di perjalanan tidak terlepas dari pahala. Nah, itu pulang. Kalaunya tujuannya badagang ini kecil haja, tujuannya badagang ini sakadarnya haja, tapi nang utama tujuannya itu haji, tetap di jalan dapat jua pahala. Kecuali tujuan bedagangnya ganal pada haji, nah itu nang kada dapat lagi pahala. Kalau tujuan dagangnya hanya sekadar-sekadar haja, tapi yang utamanya inya adalah haji, macam sponsor turis tuh, itu dapat pahala inya di tengah jalan itu. Kenapa? Inya mengawal jamaah banar haji tulak nitu. Orang berusaha turis membawa haji ke Makkah. Inya naik haji nangapa tujuannya? Ini mengawal jamaah nang dibawanya ini nah. Lalu inya berangkat haji. Nah, di perjalanan inya kada dapat pahala. Kenapa? Karena kada tujuan haji, mengawal jamaah nang umpat inya. Tapi perkara inya di Makkah kaina inya tawaf, sa'i, itu kan tetap dapat pahala. Di perjalanannya haja kada mendapat pahala. Tetapi ujar Imam Ghazali, kalau tujuannya itu yang besar, yang utama adalah haji, nang lainnya itu hanya sedikit, maka di perjalanannya pun tetap dapat pahala jua. Dan menurut pendapatku, ujar Imam Ghazali, bahwa orang-orang yang berperang itu tidak mengetahui pada dirinya akan perbedaan di antara memerangi orang kafir di jihad yang banyak harta ganimah padanya dan jihad yang tidak ada harta ganimah padanya. Dan jauh bahwa dikatakan mengetahui perbedaan ini dapat menghapuskan pahala berperang mereka secara keseluruhan. Imam Ghazali kada sependapat lawan itu. Ini misal hendak memerangi orang kafir, hendak berperang ke negeri orang kafir. Inya mencari tahu apakah orang kafir ini sugih atau kada nang pang diperangi nih. Kan bila sugih kena banyak dapat harta rampasan perang. Amun kada sugih, napa nang dirampas-rampas? Nah, jadi ujar pendapat ulama, mengetahui itu menggugurkan pahala perang. Nah, Imam Ghazali kada sependapat lawan itu. Ujar Imam Ghazali, tetapi yang adil itu bahwa dikatakan apabila pendorong yang asal dan penggerak yang kuat adalah meninggikan kalimat Allah Ta'ala, dan hanya saja keinginan pada harta ganimah itu atas jalan ikutan, maka pahala tidak dihapus dengannya. Mengetahui tadi kada jadi masalah. Nang penting pendurung hatinya umpat berperang tu apa. Bila nang terbanyak untuk sabilillah, dapat pahala. Bila nang terbanyak untuk harta rampasan perang, nah kada dapat pahala. Nah, jadi setiap kali kita melakukan ibadah, setiap kali kita melakukan taat kepada Allah, kita ketahui hati kita, nangapa nang terbanyak dorongannya ini. Bila dorongan nang terbanyak itu mencari keridhaan Allah, selamat saja. Bila nang terbanyak dorongan itu selain daripada ikhlas, selain daripada keridhaan Allah, berarti langkah kita melakukan ibadah ini adalah bahaya. Berarti mendapatkan siksa. Jadi usahakan, artinya dari keterangan ini kita disuruh mengusahakan bahwa niat kita dalam ibadah itu mencari keridhaan Allah itu usahakan lebih daripada kadar yang lain-lainnya, amun kada kawa murni 100%. Baibadah murni 100% karena Allah kada kawa umpamanya. Musti ada campuran-campuran. Nah, usahakan campuran itu jangan sampai lebih daripada 50%. Nah, soalnya kalau lebih pada 50%, maka merusak akan pahala ibadah dan mendatangkan siksa kepada kita. Naam, ya, pahalanya tidak sama dengan pahala orang yang hatinya tidak berpaling kepada harta ganimah sama sekali. Karena sesungguhnya berpaling ini adalah kekurangan, tidak boleh tidak. Inya berperang ni karena Allah, murni. Nang saikung ni berperang karena Allah jua, tapi ada sedikit maunting harta rampasan perang. Sedikit haja ada. Nah, berperang, kedua-duanya dapat pahala. Namun pahala nang ada maunting itu jelas kada sama dengan pahala orang yang murni berperang untuk meninggikan kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ingat situ. Jadi kalau kamu bertanya ayat-ayat dan hadis-hadis.